Tá míid san Dámh Chruinne Éireann. Is bliain speisialta an bliain seo freisin. Is ceiliúradh don trocha bliain don Dámh Chruinne Éireann. Hagan daoine an seo cynascóil siad go thomlan gafa leis an dasan nó leis an geol nó leis an uaránaíart. Agus margheallar sin bíon mbliain ítá leidir agan, agus tagann siad amach le céime ítá maith. Seanim an concertín, so tá in modáir bliain san cuasa ceol Gaelach, le Gaeilge. Tá gach sais rangana agus gach rogha chum do mar rangana san Ollscoil. Tá ceachtas agus an éhar Acadamh le gáil leabhar leabh. Agus tú máscú le daoine eile, so má hagann tú an seo mar gáisar. Tá tú an seo a másc ceoltarí, uaránaithe, daoine bhfuil cúlra acún sa cheol tradiisiúnta, daoine bhfuil cúlra acún sa cheol comhaimseire, dása comhaimseire an ceol clásica. So is éit ionta é le buile le daoine eile, a cinneál cos le tain a tá deacu sais de friúla agus medan go sin ionta úsáide agus go sefras ionta in sin don na mbliain hagann an seo. Padar O'Shoney is anam dom, táim ag stáidir ceol agus dása Gaelach san Ollscoil Luimnigh agus tá Niall Keegan ag teagadh an Fada Mhór. Tugann sé inspirachtam. Ó lá go lá seanam a lán ceol agus tá roinnt obair Acadamh freisin. Ba mhaithlim a bheith I mbun seoir ceol nó ceoltóir professiúnta amach an seo. Rinne Melmersia Commissioner Éireann Earlish show Gamelan. Is as on Indonesia Java. Is Earlish awan more Is Earlishi Cray Hua Cora Lachela Iad. Bin adulti fad ag shinam on Earlisha. Bin octodeg ag tastal lesh on Earlisha achenam. Is Earlish socialta Curfa tus agus dera lesh an gong. She on is tarvachti Nuair rinne mé má áirteist, ní raibh mé rócinnta le bhálam ceol le sin níl in ceiste sin, ach ní raibh mé cinnta faoi múntóireacht nó ceol nó gnó nó le bhí mé ag ar cúpla rudí difriúla. So tú coid acu a geirí bheith na múntearí agus ráis a rás bitte go dtí a geantar héananas go gairir siad dása ar fáil a tíoság agus bitir daoine fáiste. Tá coid eile acu tá siad geirí bheith in sna seónlaí, bit sna seónlaí tráchtalatha, cos le Riverdance agus léhéadí sin, agus tá coid eile acu tá geirí ibrú in san airneall álainne go leithin. Cruthíonn siad cineál dan úr, agus sinúta be smuitiú é don na mbliain, gurthúm méid cineál disciplín úr atá comhaimseire, tá cineál a plé le cuasaí atá rathala, cuasaí táhairt a dúine, tú muoit an na hálainne, agus go deise gon cineál bitir dolinglik le rudí mar sin fríd ar álainn.